Esililo matai Pesamai Matango fie o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile malama Le poni sa ua sola Ngatetele siu fufonga Ngatetele siu fufonga E ofo Get away. Yes, praise the Lord for strength, amen. I know it's a struggle probably to come here tonight, especially this week. I know we are all very tired and our flesh wants to slumber, right? It wants to stay in slumber, but praise God for renewed strength just to come and take advantage of the opportunity, amen, to give Him glory and honor while we still can, amen. In Psalms 107 verse 1 it says, give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Salamu salamani. Bendito Pai Uetasi. Bibi Yatsuyo Toya Yola. Awani Le Lavonia. Awai Fabam Lava Lona Lofa. Mene. Eme Suya Lava Yatuata Tuti Awamna Yaya. Mene. He never changes. His goodness does not depend or rely on our goodness. Amen. He is always good and His love endures forever. So join us this evening. And as we continue to worship Him from this morning to this night, let's just continue to lift up the name of Jesus. Amen.
is running after me. When my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Till my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out. It's running after me. Your goodness is running out. It's running after me. Your goodness is running out. It's running after me. My life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out. It's running after me. Your goodness is running out. It's running after me. Your goodness is running out. It's running after me. My life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out. It's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. We just stand to our feet this evening. Hallelujah. Thank you, Jesus. Holy Spirit, we invite you this evening, Father. We pray that you inhabit the worship and the praises of your people, oh God. We pray that you just fill this place with your presence, Holy Spirit. We pray that everything that we do tonight gives you glory, honor, and praise, Father. We pray that you just be with us, God. Whatever songs that we sing, whatever words that we speak, whatever actions that we do, God, let it be pleasing to you, God. Because we need you, Father. We need your power, Holy Spirit. We are nothing, completely nothing without you, God. We need your presence. And in your presence is where we want to be, because there is a fullness of joy. There is freedom. There is peace, God. There is joy, God. We thank you, Father, for being with us through this day. Continue to have your way in your people this evening, God. We love you so much, and we honor you in this service that we are about to have, God. Your mama little beating on your name, your auntie Tamar. Your auntie, oh, I don't love her beating. Thank you, God. Thank you, Lord. Hallelujah. Let's get ready to worship, church. Hallelujah. Whatever it is that you are thinking about, let it go and just free your minds. Hallelujah. And let's give God glory and honor and praise.
faithful friend. That's who you are, God. That is who you are, God. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, you can.
Let's continue to worship Him tonight. Hallelujah. Jehovah is your name, Jesus. Jehovah is your name, God. Hallelujah. Lift up a song of praise tonight. Declare that He is Jehovah over your family. Declare that He is Jehovah over this church. Declare that He is Jehovah over your
mātou festivalani. O e lava Yova Rafa le na te whaamalolo mai o mātou mai ato uma. O e lava Yova Salomo lo mātou file mu. O e lava Yova nisi o lo mātou manu malo. O Yova I rai o le na te au maia. O e lava le atua e whai mea sili sili. O e lava le atua matautia. Le lava se mea whaingatai la wafio. Tamai le nei afi afi tumo mātou anganga le atua I le anganga whaafetai. E le mawhai o na lava upu le atua. E tau ai lo le lei ma lo wha maoni o mātou tangata. Ai mātou te whaafetai atu tama. Ona o lo alofa I le aso ma le aso tama. Whaafetai e whaavavau lava lo alofa le atua. E le li liu lava oe o ana nafi o le asoe o lava I le whaavavau. Whaafetai tamai lau tau singa I o mātou tangata. Lau whaamalolonga I o mātou tino ai silisili ai le anganga tama. Whaafetai wa mātou toe poto lalo ifo lo malu malu. Mātou te o mai si I atu lo bi inga ma le whaone e tanga I lawa fio. A wā e te tau mauno mea I a te oile vi inga tama. Whaafetai lo walofa tu no wa lava matatoe le mo I mātou. Lo walofa muti muti vale le atua. Whaafetai le whaamanga lo ino a mātou anga sala. Whaafetai wa taua mi o tonu ina I mātou ona o Yesu ke riso. Whaafetai lo maliu ma lo toe tu mai. O mātou mawai le ola e whaavavau tama. Whaafetai le nei afi afi tama. Le lava se isi mātou te o I ai le atua. A wā oe lavo le tali o mātou mana onga. Oe lavo le sosio mea le uma tama. Mātou te whaala talata atu I a te oe le atua. Mātou te whaala talata atu I lo mamalu tama. Mātou te manu I ai le atua. Le atua le nei afi afi tofusia lava I mātou ma mana onga uma le atua. Mana onga ese tama. Se tasi wa sauolo o mawhatia le nei afi afi. Anganga pa ia I e whaasa o loto I a te ila tau. Se tasi o lo o sau ma le mai le tino le nei afi afi. Whaafeta Yesu o lava lava mātou te malo lo ai. Ta mā mātou te talo atu I e whaatasi mai anganga pa ia. I le a mataina se o lava le whaiwina le mātou sauninga le nei afi afi. A unoa ma oia nganga pa ia. E whaia fua nei mea uma le atua. Whamanuia oe tama, whamanuia I lau au auna le atua. Ia iai pelo whaunga mana I lunga I a te ia wale ta I te ina o lau lafu maa moe. A walawa nei mawai moe mitinga ma whaalinga I lunga lona soi fua le atua. Le ngata foi lele a inga ta I tama. Tama ma tina ma tutua iai pelo whaamalo longa I o lato tino tama. O mātou whanau witi le atua. Pui pui malawe a I a te I lato tama. Whaonga ina I lato mo so lava vi inga le atua. Mātou te whaptai le nei afi afi o mātou maua se awa noa. Mātou te mafutai malau au auna I a si osi le atua. O e lava le atua whai awa noa. Whaptai au wāwenga le atua o toe maua se whailo inga fia malau au auna tama. O le tatalo awa lava nei I mawai o whaunga mana I lunga I a te ia. Ia iai pelo whaamalo longa I lunga I a te ia tama. A wale ngā luenga we e wala wina ai o ia tama. Le tu wai wa esi la fia foi. Lau sunga ya yuni le tua. Ai mei se foi le whanau ma a inga tama. A wao lau wala au pa ia I le tua ya sulu le tua. E moni lava e whaano noa le loto ono le mawhtanga motusia. Ai mātou te whaafetai tama a wa olo o iai se mātou whaamoe moe ola I a te o Yesu ke riso. O le tatalo nganga pa ia ye fa ma fana pe I lau au auna le atua ma a inga fa pe foi le whanau le atua. Le nā foi vai asu toi sauninga lau au auna le o lau whatua le atua ia iai lau anga le lei mau wha manuianga I lunga mea uma lava tama. Le nei afi le atua wha manuia lau e ka le sia. Fusia pe mātou le lotonga tasi tama. Le whiawa tai le atua. Ia vei mātou se ka le sia. E le eise ila, le eise pōnā, le eise mānumi numi tama. Ia vei mātou se ka le sia mātata umoni luma o lawa fio.
Whaamalo sia I mātou le atua. Fesoso ani mai oe nganga pa ia. Mātou te le mawhaia se mea pe au no malawa fio. Se taimi o luma mātou te whaalongolongo I lau upu le atua. Awa lava nei ave I mātou o se e whaalongolongo I le atua I lau upu. Aia ave I mātou ni tangata e whaia ma ana I lau upu le atua le nei afi afi. Whaamanuia lau au na o le awala mai e lau awhionga pa ia le nei afi afi. Whaamanuia mai oe tamai le nei afi afi. Tu maui a te oe le vi inga le atua. Whaamangalo mai fo I wā lavani mātou se mani o mātou wha le tonu le atua. E le tonu I luma lau sila whanga. Ve le tota pa ia o Yesu ke riso. E whaama mama wha pa ia I mātou le nei afi afi. Whaamanuia mai oe tamai le nei tu la. Tu maui a te oe le vi inga le whaanetanga ma le whaamanu. O no lo lava suafa Yesu mātou wale mala awa tuaine. And all of God's children say, Amen. Mai saulang pati mo le tua nei afi afi. Ia, te loa wa le vela le fale ia ai usu mai pel tato pese vanvelea. Ia, kako oe sa valvali e whaata alofa I tato auso nei po, say amen. Ia, ai ole atua tul timo tato pese ia na e sa valvali le e whaata alofa. Tato e kalesia nei po. Come on and walk on the water with Jesus. Come on and walk on the water with Jesus. He will not fail. He will not fail.
tell them, get that mountain out of the way. You may be seated in the presence of God. Amen. Just good, because when you learn how to put God first in your heart, everything else will follow. Say amen. So let's put God first through our giving. And like we mentioned in the morning, honor God with your giving. Bless Him with the best of your gifts. Don't give Him secondhand or any leftovers. But give Him the best, because when God gave, He gave us His best. Say amen. For those of you who are tuning in online, there should be a link that you can click on. We just want to say thank you for partnering with us. Thank you for giving to the ministry of the Lord. We pray God's blessing over all of you. God bless you. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross and follow Him. Worship team. Hallelujah. God is good, church. And all the time. Yeah. Malo level fat malo sil tato e kale sil nepo. Tel tonu o vevela level tau ya ai ele tu o il tato o mai avel vi inga ele tu o say amen. Ya lango aso fa pene ya e kelo isi a inga wo e faila ko papi kiul paka.
E mangai lol kau langa e mai sia tātou inge sia ro langa kele ol kaimia malulu ia ai a solo le kau mangai a kau le fia kanga kai loloku a wo e faila ko papikiu ia e whaftai atu ia o tō umanei a fiafi, say amen. O tō wha mua i le atua, ia o te tal tonu foi, e il kala le fai, e double portion foi o tō nei aso. Ia le wha manuianga o le atua, i le tō wha mua i le atua, malona fina ngalo, e maise le wha ata ua foi, o le wha alongo i le upo le atua. E Paulo le mei le malo sianga, say amen church. Nothing else but the word of God has the power to change our lives. So praise God for every opportunity. Whaaftai I awa noe tele o tu ina mai ai tātou. Tātou te o mai e whaalongolongo I lupo le atua. Ia, pēna e whaalongolongo le tae au, umana whaawhelua. Ia tu le tātou whaila aunga nei, il nei fo iaso atoa. Ia, o le ala wha umatu le part 2, say amen. Le vaenga le tae au. How many of you just appreciated the word of God this morning? Say amen. Amen. I'm excited. Are you excited to hear God's word? Hey, lad kala lis going ya taungi fa lei no fo mau fusi lau fuspau ya masaungi fa long le upo le tu tato fa launga ya ol sunga le ya siosi tonu mali ya mai Samoa ya fa tai le tua. Let's put our hands together as he comes up to bring forth the word of God. Sao mau le talo tai ao. Ene wo toi fa longo le talo le faltu le ne fiafi. O lo iai se autu manaia. O le tusida ya kopo le matu tusine nei masina. Mele sao au inaile. Ile on sai maleita. Ai tatu tele yo le ana. Te longa te manu malo I me ye lua. Fatoa tatu sopo ia isi ma malu o le atua. Ono mose wa levo na ta pena I le atua. E rei fatoa ta pena I le atua ina ua vai lau tala. E tatu tu tele tua ono le mafuanga o le ngol tamalo lea. Po le tamalea. O le na to ina mai le vai. Tatu to e tutu atu tua. I fuanga le tua ia mose. Pe ia oe ma o ne fiaf. O ia va pe o pe tatu pa ia le. Ave sa pati mo le tua ne fiaf. I fia le nganga ina ua toi maua nei maftanga. Praise the Lord. Lo foi le manatu e no sau mau wa walua wa lava tatou ya wa uma lol maliu o toi alu. Vi ia leli. Te tele lava o so au ona madfatua. Praise the Lord. Tele tangata e ele wa manoa. Tamasani foi nei Amerika I Samaloa. Wole ava no telo tangata. Pe alma tala le masani no faia e tele tangata tale nia I le wa manoa. Tele tangata la unga I le wa manoa. Tele tangata lo lotu ai le wa manoa. Ai fa tele ono lo wa manoa. Ele faia le sida manoa oi. Faia oi le ava no oi. Ale ava no lo to lue. E faia o lo wava no fi fianga la il nei loto ia wa ana le ilo sumai se manuele ia nisi la unga lupo le atua e tato talo ina yo so fu sona mira foi papiu o te savali mai e la tu la to te mai lito poe la tu fa felo ia tangolo po kisile to savali mai ala fatule tiakon oi ona nei tamuti mana nei mai enau afa mai ol fa na ol fa fiao fa sole tasile fa manuanga ole sama
tasi lua tolu fa. Say amen. O lau whanau ni whanau umai tono ngā luenga. Whanau le si sale moa le amtanga o le si ngā luenga na mai ai. Ai whanau to tolu sa whato. Ai waila o i soi fuanga o neita maiti. I tau le oi maa inga. Ai a mato ofo i a inga. E le i po e whamai. Tatu toi oi sa whatoa. Mena le no whai atu lau whanau ina woi whafu. E whai poipo pe aso whanau. E whai mai a lau ele na tau whanau mai ai. Se whafe inu le kale sia i o tau manuia. Amen. Ia manei ala whaftai le tuai. Ata moe moe atu fo i whanau le whiau au poa. Wau ta masani fo i nei meo au lotu. Ka milo aku i la salea. E whakolo long ka milo si o kakali. Palbo. Praise the Lord. Si ku kasi fo ngai ka mei ke whakawhau e ka whiwhi lau kama. E ke aga ea. Se isu elo tu sile. O le vanga lua, o le tatu launga. E tatu te. Tu whata sia mai se mewa mai le ngango le atua ilo loto. La whauaule. Le tusila Iakopo na le lua whaiu. Au te fitalo noa langa e te tau o le tatu. Ono sai le nei vai tau o le ngā luenga le atua. Ono sai lau lotu. Ono sai lau tautua. Ono sai lau au nanga. Nanga o le tau tala Iakopo le me tau o le au auna. Na e te sila fia o Iakopo e te lele la whaia ma le ali. Amen. E le tau whaamtalaina le vāwala lata ono la tupuanga. E whawhanau mai a Yesu e le atua o lona alo i le tina. E o mai le taimi nei la whenu mia ia istu susinga. Hao le Pentecosto ye manino le lei. O Yesu, o ia lava, o le atali po le alo le atua. Praise the Lord. Ene tango le Iakopo mai wa lima ministry a Yesu. Na muli al ta malo le pue. Tano loyo Iakopo matusia tus. Ele o se uso ele ta o mai o ia le uso faltino o ia le a fa mai o le au na. Ke vale man na ia le me o tu o ia Iakopo le loto tangata. Fai tau mai la Iakopo mua. Alon fa mua lua maltul Pawana, fai tau, ia. Sulu iwa male lusufu famle moli tasile mea e afo ye ola ele mau ai manuia wa manu malo mai lon sai ai pu ya tu e sta male leita sulu iwa lo fulu famle moli ya ele tau whaamatala ina mose i le launga le taiao ina ua vaai atu Israelu i le sami ula au ai kopito tua la ua ave le atua le taitainga ato ia mose e te tau tatou whaafatai ia mose ona o lona loto mawalalo lona whapalipale lona lofa tu mau i le filinga o ia ele atua e tele tupulanga mose
ala me wa tusia ele tua mose e sau e au mailo nanu tato tutu atu lai tua le tamana to ina mai le vai le tamana mai le tua le vai aya oile ni fiafi ese mena to mai ta oile tua. Praise the Lord. Ole tele foi fe au te falongo mai e faola ina ile taimi na o nai na o mai le tua le taimi na o nai na lu talia le na u falongo i mol mau i tangata a o tangata fa wina ile taimi le nei ai mai la ole tuli lo ina ele tua o mosi. Praise the Lord. Praise the Lord. Anta tu va mai la ile o ina ele tua o mosi. Na mtuati ngalo na loto ma faina lo na fa moe ono le lo foi ono so o le mele na fa ye mose o le fasioti tangata so tangata fasioti tangata le termine ye fa pui solo atoa a weva ye ne mele fasioti tangata. Praise the Lord. Ele ai sesi o tatou e bisiringia le atua maana fai unga ai au mai tutonu ina ia tatou tilo iai ina ia o ngā lo tatou samalinga i leli le laua wa ai saula elu ina uo mai sami ula luma ai kupito la ngona lo e mose le ala langa o tangata e ai te mi whapena e tatou te la ngona ai leo o tangata leo lo wainga leo lau ngā luenga wa ala langa mai de whanau ai atatou mai a Yakopo e fōringa mai e iei mele mana o le atua e whau ai tangata ai le ngata idea e whau ai tai o le tele o whailaunga e a whiatu le lotu lai whapea le lotu na o la tau e au ngai ai so le e ili si whailaunga o le whaife au e au ngai o lai nofo le whaife au. Praise the Lord. Malana te talo i le tua seifau se utu mai seifa utu mai a ita ya so uma le on sa ya so uma a mata tu lava le fine ma le fanau fa bela la lotu ai o se la unga mola to le sa ulta gato le tu le ai na send mai le tua ne ia fa tupulo fa tua ia te lelo on sai i le taimio puapua ngao le ngaluenga a ona mai le a lofa yai a mativa mai le a lofa mai yai a fai yanga mai le tatalo pe yai se tupu le mena a tupu le fa tua wa ia ia lon sa ai vai la oi e la ma tatu wola me mulmuli le no fa mtalal ta ona le uma o me ye lua e faia ina ya tato o le ono sai ma le ita wata e uma me le ita wa ma kongi uma pusa ku le ika. Praise the Lord. O le anga fōlingo fa finga ngai o po i Samoa ongo leika. Praise the Lord. Le lo foi po e loku maringa fiafi e ke le oika. Ave sa upaki mo le tua. O le to le aluma mose e le sona to. O le to o le atua. Ese male matalenga na ave e tavita e tongi ai koliaka ele ipa u koliaka onga o le maa nga pa u le toa ona o le swafa o Yehova e mawhai o na whama mana ina le atua mena i ulima. I say it again, e mawhai o na whama mana ina le atua mena i ulima. E te ono sai e whaua i le tua malana ngā luenga. O te whape atu malolon sai. Tostai mo te launga i nai le melea. Yo tau mawhai i a tupu mua le whaiwhau. O te le manao, o te launga nei ai whalongo mai lau loku o ngangana ese atu le whaiwhau. E leo le nganganga fo le mai le lang.
O ngai anganga. Say amen. Wa ole ita ole melo to malo tu loa. E file mu what's come out I got pay ole o ke fingi. Say amen. Ia ola ngai okay kalo pi o ngu ko fingi. O iske mo ke ko o ko ma o ika. E kilo le melia. Ai fai mai le tua ya Mose. Fai le nu e sama mali I luma. Io feni me o le tu e sami ula luma. Ai kupito o kariota o fita. O ai se tangata e fefe ai fai mai sa mali luma. O le tau ma fai le tua ina ia wha manino ya Israelu. O le tai reno filfilia. O le tai on site. Tau te fiu e lole Mose. E alo wha Mose ya te oto. Tau te fiu e la lau Mose. Praise God. Po a toi ngā tala e whai a Mose. Pe whai mai po le ai mua mai ai mātou. Le eis au whiau e tau mai ai mātou. Hallelujah. Le eis tātou sotanga. A oi foi e whai atu ia te oe. E au mai mātou. Sami ula luma. Ai kupito. O whela mātou whioti ai. Ana mātou no foi ai kupito. Ai ono le tangata. Ua tupu pelo no sai. O tupu pelo no sai. E le ita. Ona ua a mata ona whau e le tula na mi o tonu. Praise the Lord. Praise the Lord. Maomal mato ay ngalisas. Tulo. Ngai was talawoso melo makua. Yo solo malo wika. O koe mga kuala nga fa I fa mol fa mga lumaya. Le lava kau fa kupu ala mi kong. E ires kei mo fai sovax ia o I ke fa be ole a fa kupu lo sa I malo ko ki foi pa me le ya oi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke lo ya e o sa I nga wenga le ku. Le le ya fa unga fai. Kong o fa unga fai. E ke le va ve nya fa unga fai. Lang o oil tangata ono sai. Wale lohe ai kupito, wale lohe Israel. Deang o fea tultai hao. Nga matua ave esele atua mea malolosi o wili. Ole matautia leo le mana. Po le alama le malosi o le fili. E ka lepe le atua lona malosi anga. Po le afoi le leanga ma le loloto ma le te leo mea sa kako faya. E ma ngalo a mea uma pe fa ma wolalo le upo le atua. Ke le ka ko avangoa. Ave ke ngofo mai e kalko le so avangoa. E ke le mawala kuspa ia langa ke le fai ka kuspa ia. A le wo fa ya ke oi. E le itai uma le avangoa mai le atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Fa mai le atua ya Mose fa lo koko. E te mi fa pena. Asa putu mai mea ele lo ai ko piko luma ai ko piko kua sami ula e ki kilo aku ele se ava ngoa mangingo le sami pe ava faki e fa be fea o nga faile mele fai mai ele fai fea al ka ko pesele ngaus. Praise the Lord. Vai le maunga kele ai fa ko kua e mafai nga vaku o malepe masolofa le maunga. Praise the Lord. Ai ole mea nga langa mai ole tofo ina ese tofo nga o lou fatu atua ese le mena tofo ele atua no ese le mena tofo ele atua Abrahamo ese le mena tofo ele atua Mose ese le wala tofo ele atua oe ina ya tupu lo on sai ya etu mau ile faola tanga ale atua ina ya manu malo la ufanau manu malo lo wainga uma mga solomai mo mafako fa ai ke sa fa ia ngo foa ma e fa tali ile atua wa makang ula nga mal kay mi ifasangi kay mo so ifoka ofi Praise the Lord. O sau ya popea ya leu su mal sunga mi mal faltua yo ke fa malo aku lo kumau ikele kumau ongo so malos
Ongolo whakokua. Praise the Lord. Ngai ka mose le kai mirea. Le ai. Langa leve mai akopo. Ia o towi loa. Ia o towi loa. O le tofo ina lo tau whatotua. E tupu en melea. O ngai ke ong sai. O le kele o kaimi ngai ke ong sai. O upu e whai. I le mea ngai ke kai. O ngai ke ong sai. A le mea le mga o ile tua. Ia kupu. A wale ngata. Langa a whai ngata. Langa ke makua i fua. Mo makua i fua. A whai le kupu le melea. Amen. E maka ngai lo makua, maka ngai au me alofa, alu ese lo kaua, alu ese lo mamalu, malef, ai ese mafkanga o melenga paia, ai manga ole tua, e fa tupu long sai, e te loa ai ngai ngoinga, ale mana i lo wolanga, mo lo ainga, fa ngai na au me alofa, langa ale fa ngai na au me alofa, e le lo faiva. Praise the Lord. To lima uti akono no fa'u le fa'u ngale ni fai. E ofo ni sol mako. Ba ai maia a ingo lauri. Il kembe ole fa'u. Ofo. A fainga ofo ngi kokem. O ye ofo ai onga benga le ngang pa ye le ofo ses. Sa ave pasi molonga maukingoa. E ia ia le kai me o le atua longa o langa. Sa onga o ngā solo. Langa e o le whaatupuino lo ong sai. E ako ai ngā luenga. E me laila loifo. Ai whai ka wifo laila lo. E le whai ngofie le me kau o le ong sai. Praise the Lord. Langa e me ka ole o ngosai keva. E me ka ole o ngosai le keva. Ai fai mafala ve lave ko kongo le o ngosai iska ngaka. O e mau mai. Me ngai le fai mai Yesu. Yo Yakopo yo kou loa. Langa ole ministry le Yesu. Nga pu e mai Yakopo. Inga ia fasala la waku yo ngauso. Ole ngā luenga le kua. Ole fe au ole kau kua. Inga ole ngā luenga le tua. A le kupu ole ngosai e ke fai inga. E ke le maua le wha maungianga mua mua. Saulo lalo whai maia. Wha kele ngese lo wika. Wha kele ngese lau wha longo. O mea whai ngofie. O mea ia ka koke mo mia ya souma. Nanga e keika loa se au whai unga. E keika loa e se lo lau wha longo. Se la vengo le kala. Oi mo mai. Praise the Lord. La mena kupu yo. Wha mai sa o wha longo. O ngai ka uai longo. Ai o mai ngo fa longo le ka wai lo ko lu haleluya e ika lo ai sia langa o le fa kele ngese le fa longo o le ani mele nga lo ke le fongo tinga ma ko fa longo ele lo ku ala ofisiti alua ku lo le fa longo le ku wa ku yo le si le fa longo e o mai ka o le kala o ke le ai sia o le fa kele ngese si ke fongo e moi e kai fa hafe le mele u fai. O fe fai e puso bisupo. Say amen. Fa mai ua le tupu aila me o tonu. Ua se ai mawhai unga. Fa mole le kalesia. So se vai no fua wa si mai tātou e le atua. A fio o le olanga maua lunga wa mai le atua ia oe. O le whatotua. Ia tofo ina lo whatotua. A fai mai ave le taulanga lunga le whata. Ave mo lo whatotua. Mo lo mautinoa. E toea. E whamonia mai le atua ia oe. A saul fa sa. Ta pua i mo lo loto fia. E te le fua ina le oso le la. E te le fua ina timunga. E te le fua ina le malulu. E te le fua ina le tumu po le tumu e te tapua i fia oi le tua langa na oi mo le tua e le fua ina lau tapua ina le loku ma le awai e fua i lo wava noa ave sau bati mo le tua na sava vali sa raelu fai mai e peise ele matutu hallelujah wa mai lo wainga e te me so wai e te me nga ngalu ai
Ei te me fati mai ei wale o mai ase vai a oi. Na la le fafela I sau vai. A le upo le atua. O le alava lo mamao. Ma le ilo atu ai mata tangato le pouliuri. E te langona lava le tawhenga le vai o le lora. Praise the Lord. A o iei ngā luenga le tol sulto sanga. Se ngā luenga sili. Ona o iloa le alofa te leo le atua. Tele mai a se mai tinga ina tele. 5 walu ne o tau sanga. Tau ese la I o le 12. 2 tau sanga. Tau ese malesi 2 tau sanga sa awa o ai malu e. Tau si au lotum, tau si o su se faletua. Ai va ai. Praise the Lord. Ese foi le fato buino, le fato tua. E ei te me tenga lue au te wha moe moe I le mea lewe I lo mawhau whau. Tu I le tua lo lo manai. Tu I le tua langa wha mai akop o au o le au auna. A le tua. O au o le au auna a Yesu. E le ifa mai o au o le uso o le whaife au. O au o le anti o le whaletua. O au o le anko o le teutupe. Le ai. E te ulu mai lo le whai toa lea. O oe o le tangata au auna. Praise God. Me nganga whesasi eira. Mea pelu makaingo. Kango sue le pelu sukas. O le whato tua o le whalonglango le mo e wha moe moe ei. O le mauki ngoa. Upunga mauki ngoa. Sei mai whafu. Praise the Lord. Pe kele au mea. Pe kiki au mea. Pe kele lau pa povi. Pe le ai au povi. Ai le mauki ngoa. Say amen. Say amen. Kele kanka whako kua. Ai whewhewe wha mauki ngoa. Kele ka ngaka milongea. Hallelujah. Tele tangata milongea. Kaka e mawhaia mea. Kaunga whaiko kase ia mea. Ai le mauki ngoa. Praise the Lord. Mai ngā kofa inga le aso e whaikau langa lau ia. O kaingo. O le ngalue whangua. Au apelu. O leo leo mamoi. A lunga aku fa mai faia mea umai le upo le atua. O ke loku le fiafinge. Au wangi faia mea ongo walaba ukupe. Au wangi faia o mea ongo wa kamai fai. Praise the Lord. Faia ile upu ale atua. Au se longa mai voka upo le atua. Au se longa makiva upo le atua. No. Pe ke mai, pe ke malolo, pe kimu pe la. Faia mea umai le upo le atua. Ele kau fa ko ngul fai fau le mele fai kulo ele kau fa makala ko kai kai ya o fai e te fai ile upo le tua pe ko paulea fai ile upo le tua po le lava le me kulanga mai pe la pe kimu fai ile upo le tua kali kongu langa ole mauti noa ele kofu ka ko mauki ngoa kaino ke le fi sila ya oi ke le fi sila fo ila kaulanga ai vai le fenga kaulanga apel o ke le sau mo o kilo keule al mela ke filo o ai nga fai el keule ele ke manga el keu praise the Lord e ala nga manga el keu o le akale sa ile ma fo fawol ka fai el keu asi sila mai la le ko ya si sila mo me ya oi kalo fai asko inga masiang fanga ai ese ngi fai nga kaulanga e o sai praise the Lord sa o langa fai unga langa o lo fa pale alonga ika ya ole se sengo le rio male langa ile ku se langa meli langa mol plastic esa ai kangole mai se rio e kumu mai ai o so mali o lo sa fa il ngai afiafi ele o ska ka fake o kanga kamongi esa o ke popole le lango kulou au le nganga pa ia lo pa yaku ya oe langa o kokongu e afia yo ia e sua malie i langa kofo
lau whainga kaulanga lea, praise the Lord. Mengai mahali ai pesenga. Mengai mahali ai le kaingo la au. O le whau unga le kua i le loi maka. E ke le maua se whale haonga. E ke le maua se auwai maunga. E ke le maua se alia. E ke maua iau kuri vai kafe mai i lau kakalo. Inga wa e malolo wong sai. Inga wa kupula wong sai. Wa ele ika. Wa koa wa yaso. Ngau lo le ika o me kaunga ikai. Wa wakua ele ika. Ele se kupe au le ika. Praise the Lord. Mga yen ngi la unga mo ka ko ngefis. Ave sa pakpaki mo le tua. Sa vavali la yo sa live. Me mga yang ay. Wo mayo mai falao ma. Malako kariok. Mai wa be se le ko me vo ye faket va be. Praise the Lord. Se fa ka ngu lo ngu. Ele nga le paule o va venga nga fa le ko le ngu Israel. O le sa va vali ai ma le au le on sai. Wa ven ka ngu fo yo. Praise the Lord. Wa fe feingu. Amen. Ai ko fo ko le va ye onga. Ko fai de kala le anga ya mose. Ai vai ke leo ni ya onga mai mai so fanga ni koi. O ye ni ahinga o. Kala ngoi lo loko mau lalo mo lo wong sa. O ye ni ahinga bakala ngoi ya o ki nga ni ke leo o lo wong sa i mo lo wanga mo. Vi ia le kua. Ai a fai o mal ke mingi o kala ngoi o ngolo ka ko fa maululunga. E leo le wala leo le upo le kua le ngipo. E ke fia mo mia se o loko lo ia maku mau le mana o le atua. E ke fia la ngonga pe le akua ia sa uma pe o le aso lingi. E ke fia la ngonga le akua lo wainga i le aso ma le aso ma le aso. E ke fia la ngonga le akua li ngai se manga pe savati. E mafu mai le mafukanga. Awa ngai mafanga lo mafukanga ma le skangaka. Ai le mafanga lo mafukanga ma le ngangpa ia. A fai ele o kupu le mele ya oe. Taunga maka mai loa mai o le kofu ingo lo fatotua. Faule ba. Amele kama e o se kaulanga. Au mai le menga se yo wai. Fai se fale mo tangata o le tua. Praise the Lord. Ngau ku ya oe ke fisidi menga. E ke le au mai ele lailo e Abraham mo kingoa ele avea se kaulanga ola i lungo se faka. Ngawai mala malama o fafo ka pe ene mang. E ke sau malau mangu lunga lau lele. Wo pe. Lu lau mangu fafo po pe. Au e ke sau foi fa pe foi fe au ke kinga aku lau mangu o le foi ka au ke kinga aku mangu o foi fe au ia mal foi lau. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke lo yo le koko le mangu lea. O le kafe aku ikua. Makoa ma mau ai be ke sa le malolo ai mai uma. Ele ai se meo le mangu lea. E mai mau. Me kale sia, ele ai se mea e mai maua. O mea lofa le akua o whaoloa inga yoi. Ele ai se mea e mai mau o loko kongu ya kioe. Ai sea, langa ya fio mai le manga o le atua, a fio i ko kongu ya toe. Holy Spirit in you. Ngai pese la ia, pese le nganga, kakalo le nganga, whalongo le upu le nganga, menga linga ang hanga lau whalongo, ang hanga lau kokua, ang hanga lau loku, ang hanga lau wola, ang hanga lau, so se aisia, e mafua mai le mana o le nganga pa ia o le atua. O le winga lau upu ang hanga fefe, wha nge le atua, hai fefe, wai wha ne le atua. Habe sa pakpaki mo le li. Mai le tua. Mose. Oi falo lor koko. Ko sau kong san. Oi vai. Ele fio king mai. Ele fio king pulfanga kulo. Ele fio ki se kaua. Au le kaua nga fai Jehova. Il kaua mul le kongol kuspaia.
Fai ele kua. Di endolole malaulang. Say amen. On sai. E leo ngi upu wha makalanga ka. I o kou I loa mo I o kou mangaku. O le kofo inga. O lo kou wha kokua ese. Praise the Lord. E lea mai ala vision whai ele loku lea. E mai sao e lea kou le vision kou whai whiau. E iei me ko kia ma mewhir ngai ma kou ki whasoa ia. Praise the Lord. E mongi e leo malulu kele, leo sama kele, o sama male. Au ingi e whakingo I menga e lua. Al keimila, al kele lau keimo ki kua luma loko. I Samoa. O ke lofa I kangaka. O is kangaka e o mai. O is kangaka e o mai I kuspa ia. E wha moe I le launga fifi au. Kako wong sai. Kango ya o olo wa inga le me kusa mal fingalo le. Awangi ngalo ya oe. Olo ia I le tua I so se mea. O le kai me koe sau I kongu le vailea. A walu ese le ngu o le kua pe o oe nga filifilia le kua. Kako va aile I va venga I le mawhaia nga whaia se au kau Amerika. Praise the Lord. Ai kako lo le kua makau kia I whaapupula I oe. I lo wola au aunga wha maongi I le tua. Praise the Lord. Masanina o whalongo tala I se whiau. No fai so la o lotu e. A o mai lotu e o mai au aunga I le tua. Ma nei a fo. Praise the Lord. Ha ma lo le au aunga I le ni. Ma ngai kako breakfast. Wai vai le au nai fai. Wa be ese la ula au mai la na ula mana ia. Praise the Lord. E fai mai fea, e fai mai tutonu. Wa leva na fai e tinale me. Ole au nai la ula. E o le ipu vai ke manguia. La mea lenga e kausi fai fea au ia so. E le o makou. O le tangata leo Yesu le ala inga e o. Fa maongi la idali. O lo wala on sai le tua. E tutupu ai me uma. A wai alua ele ma fai se me por kala la uri fai Yesu. La ko Yesu fa fanga kanka ia o ke sau mai. Ai fa mai la uri ele lava. Wai vai ir kadi le mai fai fia. Pastor, o le lava vo ngi masinga. Ko ti le la kikia ai o le masinga pasta ko ti le ya kulmele le nge ya se fulu kala ala fa ya ma le alul flight. Praise the Lord. O na to follow fa kokua I e lo ai mai kilo o e kilo akus ka mai me a o ku aku pe o le kala le au nga fo le ya isa ya so le ele ese kasul fa inga e sau kan ka le akua po le ulfa mai va ai e ko kele kan ka le ku kan mai le langi va ai fa penga ke lo kai mir ngal wenga le tu. Praise the Lord. Ele ko kele ngi se fa ngal wenga I la o lo na fa ko mo ngai fa ngau yo le pe e kele ngol wingi ske ka mai ai le va pe au wingi ske nga fa ngal wenga le. Praise the Lord. Aya o pele upo le tua. No vai le sta mai sulu male malosi e fai nga luenga e fa onga ile na fana. E vai. I kai me halu ai e sulu male ulu kulou. O ngole fa le pole longa mafofa. O lau me fai o kilo mo kango ngai le fa kokua. Ha o longo sai. Ai mga manguia lau whangau ang sai. Ai mga manguia lau whangau whamaong iau surai mau kaulanga. E ese foi le manga iau lau onga lokuni. Praise the Lord. Koulu se fulu kausanga. E langa loe le kua. Oka se umi. Langa mea le kua. Langa mea le kua.
Wanga o mea fōua mea mai le akua. Ia ki ofa mai apel amo. Fa mai le, fai kaunga o kuspa ia mai le akua. Ko kere kakanga whioki e le wa ai le mea lea. Ai ngā lako ngofo i lalo le maka i sawa le akua mo lako kalkongunga. E whaia lava le akua, menga lenga wha maongi o lako loko i porfolanga le akua. Avelo wakari. Alu e ngofo wha au mau. Alu ngā oe. Say amen. Ua malia alka maloa ngakele maua le melea. Ai manguia lang whangau. Whape ngase aka i lo mawo whau ngai kai. Kau kua man wha maongi le kua. Po whea lava e yei ka maki. Au e ke popole. E yei kau sanga e fuli mai ai o lako loko i leni. Praise God. E ale kala Solomonga ngā whai le kua. Le kua e. Wha malo lo walofa le kau kua luka maa. Le ngai mamalu ma le ngai ngofuali kele. Ele o au mafuai. Mafua ngol kau kua lo kamai aoi. Aisea. Au aunga ma le mauki ngoa. Ongo sai ma le whako kua. Ye ei loa o lo kofo inga o lo whako kua. E leo sau me se ngai whai. Me ngai linga kusi lo lima tinga. Oi ngai mafuai. Kusi mai fot tinga. Oi ngai mafuai. Praise the Lord. Nga lua whikau ai ala ia, o aku ngei whawhiguri ka miki ai leoiroa. O ngai kau whaakupo e lea kua lo whakokua. Lango lea ke sau, ma e whai lea kua o ke fia whao ngalo wola mo oe. Fia mauangi mea o ke kau kuai. Ai ui e fu lea kua, ai whai mai. O le mea ngai, no, uai koe pa ufo i lalo. Ai sea, langa o le ika e le kupu ai la mea kongu. Kasi le mea so le yaha uaia. So lo uika ia so le. O ke le fasia lo ko lua kalumangu fo. Nanga vuke lo fai. O ia la po ko la ki kilo mai maka. O ki ofo ia o so le po ko ala ki kilo mai silo mako. Kangi ala ia. E ka ua o fai fia ngai palau vale ngai fai lo kofi. O solo kongu me mam. Come back. I love you so much. Say amen. Ke lo kongu le. A o nga le lei mawhile e mule ika le, o lai kongo me ka o le hani i mule. O uska kia le mea. E langa e le whainga pengo ngumi mai o maka. Langa e le o ia oi. Nga o maa ua mai li le o iai. Praise the Lord. Praise the Lord. O le ika, a o nga malia le ika. Mama o nga le ika. O nga sao leo whiwhiringa. Le langonga le kongu o whai ngoe au ia. O le langonga o le hani i mun. Le ulua ia lofa o le kangaka i le kua. Say amen. Ngā fau e aka whape o le hani i mun le o i o tau. Si uli vabe ngai aka. Praise the Lord. Praise the Lord. Au mama fuka malo so whiwhia. O le au ke kau whai e. Pe kope sang fai ponga o alwai ke o le kosap. Langa o kango fa kaulo ke fongi. Langa o ke musa fa la. Langa ile song maol ka vale o kango pikel fongi fa mai kala. Piki oi fa. O ia le va fo le mele mai piki oi. O fa ele o yungi o le fa sa. Mai fa to fu. Si o ke fa kala ia la lo fa nga mese o le kango suru. Say amen. Ke lo me mali el kakolo. Kako ke le popole langa o lo iai le mafukanga o le langi. Ua fia ngi mawaenga o loko o loa ia. Praise the Lord. A alu ka ala mai te, a uoki. O lea sau ngai ngoinga. Whaile, o la ngai ngoinga whaile lau awa. Wangko vikil mako ainga. Ila sau ki nga. Ia alu longo fo li spoku ai ola whanga ungo fo li whanga lungo al whale whanga whalua. Moi ai. Ya. Ala ok fero lua ia mau me se di. Ai olo le sa failang mo mau. Mala unga. Ai mai. A oka okolonga pok. Wa ma fau wa imelenga kupu mo le le fa ma vai a kolong ko lua ia. Wa kangi la lo mo ko le pok. Fa mai pe anga woki ngi covid se mangu o ke le opo ko se ko lua.
nga le afifia o ave lo pe o mele va I finge tini o la kulo lunga o fa si wo lo fa mo ma wal makwai a ka ki ngwa ku ya ke oi anga va pe maliul makwai ke fa o ai lunga if you ever make of it ke fa o ai lunga praise the Lord eu ko fa ya o ai la le fusi la wahalu male fia I la kausinga ale fa mai fa ku fa mai fia ave lo pi o mele kupungi au fa ya ele se mela ko ave go fa mai fia ave ya sefo ko wai fa ele se mela ko ave fo ya sefo nga fia velo sa o lo le puya o ma fa ngo tangata ile mafkanga ai wo umanga saung ye le tua le avanoa ele ko yengi lo maka le ko yes fa ngongo ikile mo miele mala malama lea ele mo miele mala malama le la ngo io le mala malama oi o le Yesu le pele lo loko le Yesu le kalima ya oe le Yesu le fa malo lo ya oe se le suafa le wa mangia lo wainga se le suafa le wa lo ai le anga le leo le ku fa lo wainga a ku kupu fa le lave e kuai mai ngai ngoi nga Amerika ai vave mai le kua Asia le suafa le olo ye le mana a fainga pula tawaso a fainga tu le pipili a fainga malo lo pula toto we le ke ngofu mai ngia fiafi o le suafa le na e alofa fa maoni ya toe ave sa baki moleri o le upuna le tua mo ka ko ngipo ele fa mal ku spai au keka le fa mai fa ke ngi selo wika ai ka foi au ngi ngokola a sa voi keka fa le fa fonga sa le ese ke lo me fa mai le ku ya ka ko nanga ese malu si ango kan kalo nanga olis kanga kai fiu fa longo ile anga eis kanga kai anga ngi ile anga kai au ai fai kau foi lalo le manga yo kus e ele manguia ngai ele o mau ai kelo kako langol fai unga o mka opule ai fa longo fefe le ku praise the Lord praise the Lord praise the Lord ai fa longo lo pole li anga ile li maongi o faiva maongi o faiva kalo mo la fanga sa mo fo ye mo kwa fa ingal ku pulang ka mai ki wo fai ko lu su wongo su fiku le ngaluenga praise the Lord le singa luenga ka mangal pensongi a fai ko lu ka mai ungari el kamale ma fa ki lo loko le alofa say amen ko ongo la uli la so soangi fai ngolo mo mang ka mai kinge o fai kai ko lua a wo lua o se la ku fit filinga anga ye ke mi fa pengalo ka kola o me ke li ma fo fo winga fai la fanga o fai o me ke li ma fo fo nga o lo wa finga mo lo kali Wafia. Praise the Lord. Me foi ngai manga yele upoleri. O wa ka kokusidi malanga le makwa foi ka ko fanga. O foi ke fa kul kam ke ke wese mo wai. Ta fenga e kulia mauleonga male maulosa i maka ke lo street. Ako pu mai se me akulo e kasi vai kaunga. Longo mai wa mai les kingi ke makolo. Ale ka mai yo kin kikide kulia long kama kalela va ma ya oi o wa mielo ele se si faku ma se si ma fanga e ma wer kengele le ola wanga o ko lima ole e o yanga wo le ko fie ya
Pakuskusi 5 uma. Koi kongi aku mangha upu. Kai mingei. Alue mai lau kama e opo mai. Se whalongolongo ka o le whako le alofa. E umangeli unonga whawhika uringa. Le lopol ka mai kikisiri unga pele lo lokol ka mai kikinga. Ko ya lulo ken kike fa wa le aunga mama wala ngalwen. Apenga sel fa kwanga le sia. E kalesia o kai me fanka. Malia lo loko. Ongo sai I meo ka ko wa ai ka ko fanga. Ai alofa fa maungi lo fanga. Kuli vai makakalo ile kwa. Afai ngalu Yesu e mai le ki o se oti. Angela ka ko fai inga ngi mea ka ko ke vai. Ha le kofinga mai le ko ya oi. Ha we loa wa le nga mai ya oi, le sanga kupe mai ya oi nga ka usia le. Langa le ke fa mo mo ka wi. Ai ke le fa mo mo le nga. Bele ma se ngo fai la o. O ke fai kau le nga. Ai fai kau nga. E ile skai me nga ile nga lu ngari. Pe nga malo lo sira o le. Au malo silkovik. Mangol makolo ko fai makfasa ko li pe no su ko sanga. Fai mal falo fe au. O fa ko la yer makwe kalesia. Kalo fai. O walu lo le walu sa le vali lo mo. Se kumana ilunga e topele bol melolo. Ave a kol mele. Ale fa makala lo. Ko e kamiko loko. E fa kalia o masa uri se wala e fai. O lo fa makala lo. O lo vision ngai. O wengi faiska ko fainga kaulang. Fiku ama singa pevan. Kako kenga yo ile mele fa mai le. Mantaulia la o ngali la ikile yang kapo malos. O kama ye se fa longo ka fengo meo lo. Ai vai la o liunga ile kuole me. O se akia ko. E fa le ai ngisi kanga kaya o ngali mele ya inga malos. Au ainga vai vai. Kanga kala ia le la fa ile mele. O kau mo mai la kalongo. O lo leo ka mai ki e sulu mo kupu lo sulu fai mamanga. Ongo sulu afi. Praise the Lord. Praise the Lord. O ke va ia fa felo inga ile ku Samoa ia. So se fa lave mako inga fai. Ele alu se kupe fa ka o se me maka. O mangui ai foi mai le ele o la inga ngi. Ke mingi o le fa ka kalo. Inga ya fawail malu le kua. Praise the Lord. Kau fail mako container avenue si. E mo lo le vango e mai mako fai ko kuila. O vaya e se le anga leo le kua. E kalesia e ile mikinga ngo falongo e kalo i leva ngo sau mo falong. Praise the Lord. E leva peo wakako le mfaya e ye kai me complete ye le ku me onga. Praise the Lord. Power me au ai kika au ai kikinga aye osa. Praise the Lord. E le fai mai kuspaya mai umalo wola me kau kamau ai nga male ku nga wo umanga fa ku langa ile ku me kangai ana le kuai me umai ka o kia oi langai manguial kan kale faulainga manguial kan kale faulainga halo ku ungol kaulanga le pol kaulanga apet. Praise the Lord. Lawa ko fainga ai la kol ka malo kai ngoko mai anga o sembe alanga fa mainga mai a pelu le lua i fua lo lua i fua nga mai le ku moi ola ngai oko ngi e ko ola mai kai au e ke fiwe oko lo pe ola man o ai faia na kuri te le ko o ai fa su kai le ko ngi wala moti o ai fa su ka le ko la ngofo
Say amen. E ke ngofo mo lo mau kingoa. Ngofo mo lo whalangolango e ilo wha moi moi. A whai ole ola e wha vau. Vi ia lea kua. Ai wha moi moi manguia lo wainga. You got it. Olo ia oil mouse angole mana. O menga kupu ia salael. Ole akanga ole kako lalala. E kako ke vai ngai wha maungianga. E kako ke alalanga. A kai ao. E wangi ngalo ia oe. Ao nga kapungi e lea kua le ngalo. Ole aka lea. Ole kako saufang aku ni manguia mo le whava. Kako kikilo e kubiko koi pauangal kako kikilo le kako vai vai dai kako failo vai vai. Kako failo fai kio. Kako failo le kako kua. Le la kako savalia la wala fau. Via le tua. E leo kako nga maua e kako ongo le upo le tua. Kako anga lo le upu. So se sao nginga e fai. Kako ana le upu. Praise God. So se fulanga e fai. Fai malo kalkongu. Fai a mea uma i le upo le tua. Ave spatpati mo le upo le tua nei fia. I le toi mosa ua manoa. Fafte yatu mo le ia manoa. Ringa foi ni foli au yoli au tau foringa. Praise the Lord. Sangi mai esel fia la ungo le fia au pe aka mai pe. Amen. Au ako kire aka mai. Yo hoi la fia la unga. Lango ngai de mano le tua ya oi. Pere ia ska kongai, vi ia le kua. O lango le menga o kau le lava, i fe o launga. O ngol fafanga. Say amen. Ai langa ile ma o ngalo wanga i se kalo. E tupu lo o langa fa le anganga i le upu le tua. After ya tu me fiu mal tua. Ia le li. Leo o folfolatu ya cholua. Ya. Ke oso lo ilalo va alele. Pule loa u ya olua. Praise the Lord. O vo ingisel ka ko inga ku fongo. Pe o ka fao, fai talia un fa ka fao e. Ai u ko ela ka vale. Ke o u ko ela ka vale. Fa ka o ka paingu ya ave ul ka vale. Praise the Lord. Ia manuia tatu ai ngalotu. Ma fa malo losi tau to ina o fina ngalo le tua. Fa te tele lo sunga fenga inga ma le malo le kalesia. Ono le tau tua sulu mai uni o mafuai o na fai i le mea uma. O tau talatu o le makaio la inga ma le sue la inga. Te ua ngalo sau fa tai atu fa kai kele. Tai lo tau anga le leia i uni msulu. Praise the Lord. Tai lo tau fa pale pale. E koso aku, koso mai. Praise the Lord. Folfolanga ya tau e le tu ua lava o tau i le tua. Manuia el tato maftanga ni e fiafi. Ono Yesu. Amen. Tunatu le sunga le fiafi. Amen. What a powerful message. Say amen. Well, I'll try to worship team. I want to tell tonu I leanganga neipo na ua ofi atul fina ngalo le tua e ala lona fionga pa ia neipo. Te le fiam na ofo I e vave fo I neipo. Ai le leil tatou manatu natu lo loto I le upo le atua sa folfola I le neipo. Whaftai I le anganga pa ia, say amen. E sila fia I le atua, ia le mana o mia tatou nei fe au. Nei foi vai tau o lo tatou ia o le tatou e ka le sia ma le tatou wha moe moe. O se upu lava moe tatou nei taimi, say amen. Ma mela lea o le a tatou ono sai mai lava. E ona e whaalongo. Hau le avea nei avanoa, tātou mana tu natu I lupo le atua. We e whaalongo foi I le mana o mio le ona sai. Te lo e lau te nofo foi ia uma u whaalongo longo le foi.
Che lo mana mia foi ya ole ona sa. E te mi o fa long way. Nisi fa mai o vave kele lo alu pastor. Vave kele lo ava I te mi o faingo launga. Ya o tama fa ya la I faile excuse le I'm passionate about God's word. But if I'm honest before God, I think there are times that I do need to slow down and really be patient and not rush the process, but allow God's word to do what only it can do. Say amen. Tangal upo le tua langa ele o se upo se tangata. Ele o se poto, ele o se atamai, ele o se malosi, o le alava la uta mawhai atu. A uma me uma, wana o le upo le tua ia le mana. Mawhai o na wheliwa ina I o tātou tangata. A vea tātou mau auna wha maoni le tua. Te lei loi sau langona neipo. Ai o le atu le ava noa lea tātou te tūlai mai wha amal mole. A o pese il timi nei pese. A luifo lava oi luma o le tua. Go before God. Humble yourself. Don't look at anybody else. Kako ke lewa va ai tusi lima po ai. Ai va ai lava oi ya oi. Fa fea mai lo au nanga nei afiafi. A fai wa lui tawina oi le upo le neipo. E ape a fa mau lalo tātou loto I luma o le tua. Humble ourselves before God and let us submit to the Spirit of the Lord. Hallelujah, Jesus.
Thank you for your word that was declared this evening, all day today, God. What a privilege and an honor, Father, to sit under the power and the authority of your word, God. For we believe in its power that it will go forth and it will not return void. Thank you, God. It is such a word for such a season for your church, God. And we are grateful, God, that you continue, that you are mindful of your people, God. And we praise you, God, because we believe, Lord, that your word has power and that in it is life and that it is living. And we pray tonight that it will live inside of us, God, that it will impact our lives, God, that we will not just be hearers of your word, but let us be doers of your word, God. Let us find the patience. Let us be quick to listen and slow to speak, oh God. Let us have, Lord, the endurance to persevere under trials and tribulations, understanding, God, that it is for the building up of our faith, oh God. For we are living in the end times, God, and we know that many will fall away from the faith. Many will no longer want to hear your truth and the word of God. But we praise God for the opportunity tonight to hear your word, God. And we pray, Lord, let it sink deep within our hearts. Let it be rooted within our hearts, God, that it will bear fruits and it will bring forth glory and honor to you, God. That everything we'll do, God, we do it through the lens of your word. Whether we worship, whether we sing, whether we praise, when we read your word, when we listen, when we serve in ministry, when we give our offering, when we give everything that we do, God, let us do so by the power of your word, oh God. For you are looking down, Lord, and searching for those who will worship you in spirit and in truth. And so we pray, God, move amongst the hearts of your people tonight, God, that we will live out your word, that we will be doers of your word, obedient to you, oh God, in everything that we do. Lord, we pray a special anointing and a blessing over the man of God, oh Lord, the servant who brought forth your word. We pray, God, a mighty anointing over him, God, that you will continue to use him for your glory and honor. Thank you for 30 years of ministry, 30 years of service to you. We pray, God, add many more years, God, in the remainder of his life, that you will use him, God, not only in the home church, but everywhere he stands to declare your word, God. We pray for a special anointing, healing over his body, physically, spiritually, and emotionally, God. Over his family, over the church family back in Samoa. Father, your blessings over all of them, God. And we just thank you, God, for this opportunity, Lord, to be here tonight. What a privilege, what an honor, God. To you be all the glory. To you be all the honor, God. Thank you again for this message. Thank you, God, for loving on us through your word. We praise you. We give you glory and honor. And we ask all of these things in the mighty name of Jesus. And everybody shout, amen. Thank you. You may be seated in the presence of God. Hallelujah. Yeah. If you feel upole to Naples, say amen. After lava pe on some fire to what proportion to Naples, amen. Nefo yaso atua ya wa atua foil tato tapo ingale tua malo level fa malosi malo foil onosai ya mai se foil va ile tua malona fina ngalo Naples tonu wa fa manwi ina o ile upole tua ya e pe la o le tala lis fai fe au o tato wolo mafai. But we need to live it out so that our faith can be alive and well. Say amen. Ai mana o mia le ngai yoi le ngā luenga tātou woefai ia mawhaatino ia o le mea le manuia ai tātou lango le whina ngalo ngai le tua ia tātou manuia. Say amen. Ia maua le ono sai maua le whaapalpale lango tātou iai taimi mulmuli. Praise God. What a great reminder. We're living in the last days. So we need the patience, we need the endurance, and we need to persevere. His return is very, very soon. Say amen.
Ai le fatu tato sauninga fa man mole val awatu ya ti akono se su mai lava o le tato sauni te loa langa e le tu ua lava le tato fai me le amen na we fa longo o le tu le so si o manuia awala e te tulo awal kako ai awal kako manga ngako le lava se amen ai tato te fai me silsili me le lo nofo malala mai le ona le tu o lo tatalo mai ina ia manuia tato se amen a fai lai te fia manuia ia fai me le mo le tu nepo ia ole val awatu ti akono fa mon mole o mai tato ato ia ma na il to tu atu lu mai ia e sa vali mai la ia oi ma tu lo fo la me alofa polo fo ai tono tato ato ia ma fata alofa fo il fai la nga nepo ia ai ole atu atu timo tato pese ia au e sa vali mai nei afia fitato tu la mai fa mon mole ala pe mai se ata mole tua amen wo kaule akakako ia o mai lo sa vali mai sau ni se tatalo ia fa manuia tul tato e kalesia e ala i laufoa le tuae o le puna o manuia a mato fia ma maso salo pe mato le funga e sala lava i le taimi o lai a le o onga lo upo yo mato loto ma le au loto ia la tu tofo atu le atua e se sa mai manuia o lago fio o mea uma o la tu foai faia ma le fatu tua ma la tu taltulunga e manuia la tu ngā luenga manuia o la tu ainga ma onga le whanau siri e manuia lo loto i fale o le kalesia fa oloina fa tupuina fa oloina foa i le tua i tono la o lotu faia ma le matamau faia le atua ma le fia ina ia manuia i mato uma ia mato me fai fa manuia le na foa i le atua i le nepo manuia foi lau e kale sia uma le li ia ma lau au na ma le flatua o no Yesu amen tai tato ala mai lalo ia avea nei ava noa mātou te whaafitai atua i tato live streaming nei aso whaafitai lau awai nei aso atoa ia o le talo i le atua ia anga leima whamanui atu le atua taltonu a whamanuia ina oe le upo le atua nei a fiafi ia o le tato wolo e ana mo sustai ma whai e tusai ma le tato whaalonglongo i nei poa i whamanuia le atua ia te oe. God bless you. Thank you for tuning in. We'll see you again next time in the mighty name of Jesus. Amen and amen. I worship you. You are here, meeting every need. I worship you. I worship you. Oh, de boshande amazeke ane.
I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship